Bismilláhir Rahmánir Rahím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nur Faiyaz Arkani. Aijja 31 tarík March 2018 cónibar, aijjar hóbor óilde 30 tarík March 2018 rifuzi ókkolóre wafes gosíbar cót insáni emdadi foóñsa de dhái UN ó cámil táki faribóu buli hoiyé de yían zana giyé. Bangladecót asóra loiyé de rifuzi ókkolóre wafes gosíbar cót UNDP adde UNHCR ó fúañti cámil ói karubait sáñt táki faribólla Bormár hókumote ezazot diyé buli hoiyé de yían zana giyé. Borma ar UNDP adde UNHCR mili muúntu ankorib MOU agreement habos goríbolla toiyari gorér buli hoiyé de yían Bormár foren ministaror nomainda U Min Tuye hoiyé mutafek zana giyé. Giyói de bosór Novemborot Borma ar Bangladece mili rifuzi ókkolóre wafes gosíbolla habos gorédde woktót Bangladecór hókumote UNHCR ó karubait táka foribóu buli aros goijjé de yíanot Bormár hókumote taráre yó woktór uore cámil goríyum buli hoóilde asé. Ehón rifuzi ókkolóre wafes dibar hotá solilé yó UN ore yó cámil gorédde háñsa rifuzi ókkolóre wafes gosíbar cót UNDP adde UNHCR ore Bormár hókumote hoddúr foijjonto ezazot dedde yían MOU habos goré de woktót buzí faribóu buli hoiyé de yían zana giyé. Ehón Aikkaf Busidong Mongdut asé de UNHCR or ofis ókkol kúli diyé buli hoiyé de asé ar Bangladecóttun foóilabar diyé de rifuzi ókkolór listí 8032 zon. Íinoré Bormár hókumote sáik gorí baade foóilabar 500 gosíbolla Bangladecór hókumotor hañsé hóbor zanailé yó e foijjonto ekzonó wafes giyé de nái buli hoiyé. Ar rifuzi ókkolór bútore 400 lóti Hindu asé de íinoré yó wafes gosíbolla razi asé buli hoi hóbor zanailé yó Hindu rifuzi ókkoló wafes zadde nái buli Bormár foren ministaror nomainda U Min Tuye hoiyé de yían kissú hóborot leikké de asé. Giyói de hailla Bormát uiththé de noiya raza U Win Myint adde dui lombor raza U Min Swe ar U Henry Bentiyo palimentor boithókot uçí decór cópot kosóm háiye buli hoiyé de yían zana giyé. Cópot loi baade palimentot foóilabar Bormár noiya raza U Win Myint e boyan diyé de ére Bormát dimokresi bonai ainté deri gorédde zimmadar ókkolóre ar hálot thánda noódde yíanoré ar korapcon gúc hadde íinoré adde insáni hók mari gorédde íinoré ar decót dhrák ókkol hóraf dabai ókkolór bebecá gorédde íinoré ar decór hókumotor bajetor thiañre bemakka hóssa gorí féredde íinoré furafuri ruki zaibou buli hoiyé de yían zana giyé. Ar pablike saádde dimokresi hálot bonai aní faribólla nuwa raza U Win Myint e furafuri dile jane kucíc gorí zaibou buli hoi wada diyé de yían zana giyé. Hókumotor moksód óiye de kanun mutafek decítta ókkolóre aró torkit loi zaibólla kucíc gorón ar decítta ókkol afosor mazé wafes ek óibor kucíc gorón ar decór bútore cánti bonai aníbor kucíc gorón ar 2008ot banaiyé de kanunor boói íbaré thík goríbolla karubai gorí zaibou buli hoiyé de yían zana giyé. Ar decór cací ókkolór zindigi aró torkit aníbolla ar eskuilla fuain ókkolóre yattún aró uñsol tobkar elóm hásil gorí fare fán rasta ektiyar goríbolla kucíc goríbou buli hoiyé ar midiya ókkolóre yó azadir sáñte decór bútore hóbor battire loi fare fán azadi dibolla karubai gorí zaibou buli nuwa uiththé de raza U Win Myint e hoiyé de yían zana giyé. Giyói de hailla razar cópot loibolla palimentot goijjé de boithókot Bormár buddídoiya nomainda Daw Aung San Suu Kyi adde Bormár militarir siniyar jeneral Min Aung Hlaing ó házir óiye buli hoiyé de yían hóbor ókkolót leikké de asé. 30 tarík March 2018ot Bormálla UN or torfóttun especial buddídoiya nomainda ekzon ankorib zimmadarit dibolla UN or sekretari Mistar Antonio Guterres e giyói de bicíbbare midiya ókkolóre hoiyé de yían zana giyé. Ar muúntu aiyédde baricár mousumolla Cox's Bazaror elakat asé de dukkíta Rohingya rifuzi ókkolólla bicí sinta gorér buli hoiyé ar rifuzi ókkolóre cáijjo modot goríbolla karubai gorédde asé buli hoiyé de yían zana giyé. Yar age yó Bormálla UN or torfóttun buddídoiya nomainda accíl de Vijay K Nambir zimmadari loi 2016 Disembor foijjonto accíl. 2016 Disemborot agreementor date fúrai zaigói baade lóti nuwa ekzon zimmadarit defeçáibolla becá-becí kucíc gorí baade yó Bormár hókumote ezazot nóde de yíanolla defeçái faijjé de nái. Ar ehóno Bormár hókumot loiyóre bicí kucíc gorí hotá solai baade abar noiya ekzon buddídoiya nomainda zimmadarit defeçáibolla ankorib defeçaibo buli hoiyé de yián zana giyé. Ar Bangladecót asé de rifuzi ókkolólla sáaijjo modotor bondubos gorédde asé buli hoiyé. Ar 2 lak lóti rifuzi ókkol ziín mosibot asé de zagat tór loiyé de íinoré zaga lari dibolla IOM adde Bangladecór hókumote mili uñsol zagar mazé kemp baní dibolla karubai gorédde asé buli Mistar Guterrese hoiyé de yián kissú hóborot lekké diyó asé. 29 tarík Marc 2018 Arkanor zobinor hálot tadarat gorí fare fán dec bidecór midiya ókkolóre góilto nodi baade Bormar hókumote Bormat asé de kissú midiya ókkolóre Arkanor zobinot zai hálot tadarat gorí fare fán ejazot diyé buli hoiyé de yián zana giyé. Ziínot mazé Skype Net, MRTV, Myanmar Times, Mizzima, Irrawaddy, Eleven, The Voice, Frontier Myanmar, Hot News, Myanmar Press Photo Agency, MRTV, MITV adde MNA, 13 midiyattún 14 zon riportar giyói de háilla hádesa óiye de Mongdut foóñiccé buli hoiyé de yián zana giyé. Mongdut ehón soledde hálotoré tadarat goríbolla adde rifuzi ókkolóre wafes gosíbolla Bormar hókumote karubai gorí zadde íinoré furafuri hálot tadarat goríbolla giyé buli hoiyé de yián Bormar Cemung hóborot lekké motafek zana giyé. 30 tarík Marc 2018 Arkanor Fattorkilla cóorot Pemyo Tara ó Noya Farat táke de mosjidor muazzem ó imam sáf ó zibár nam Moloi Muhammod Husein bin Moloi Soiyod Husein, boyos 57 bosór, zibá uggúa gorib dukkíta Rohingya, giyói de háilla íbaye nizor femilir fet solaibólla dháke asé de hálot mazé mas saitó giyé de woktót sin foriso Mog ekzon loi lot faiyé de ére hotábattá hoódde woktót honó hotá sára areggúa nicá háiya hóraf Mog fisóttun aiyóre birali loi bari mari matá fañçi diyé buli hoiyé de yián zana giyé. Ziyánor zoriya Moloi Muhammod Husein becá-becí gáyel óiye buli ar dhákor fulicor gáñthir mazé zaiyóre komplain goijjé de ére fulic ókkole fúni baade duñrai diyé buli hoiyé de yián zana giyé. Moloi Muhammod Huseinoré mari baade 10 minit baade Pemyo Farat fañssán gór adde ekkán gudam oin dóra diyé buli hoiyé de yián zana giyé. Kintu oin hone dóra diyé de yián háthi gorí nozané buli hoiyé de yián zana giyé. Bormar misá hókumote Arkanor zobinot cánti óiye buli hoi duniyaré jútha riport diyat tákileyó aij foijjonto Arkanor zobinot dukkíta mozolum Rohingya ókkolóre Bormar hókumot adde decór hóraf Mog ókkole mili hár ek torika loi fottí din zulum gorát asé de yián dahá zar. Bormar misá hókumote Arkanor zobinot kanun báñgi zulum gorédde zimmadar ókkolóre sáñza der buli hoi duniyaré fúnaileyó sóiyi mazé Arkanor zobinot mozolum Rohingya ókkolólla honó bisar nái de yián sáf sáf gorí dahá zar. Arkanor zobinot Bormar hókumotor zimmadar ókkole mozolum Rohingya ókkolóre ekstrimist hóraf Mog ókkole zulum gorédde yián dekí fúni zani baade rukédde nái de étolla decór bútore zindigi guzara goitté becá-becí muckilot zargói buli ocántir sáñte hóbor zanaiyé. 30 tarík Marc 2018 Bangladecór hókumotor torfóttun Bormar hókumotor hañsé rifuzire foóilabar wafes dibolla 8032 zonor listí dil de éttun Bormar hókumotor imigrecon ókkole sáik gorí baade 500 rifuzi gosíbo buli hoi Bangladecór hañsé hóbor zanailde asé. Ziínoré rifuzi gosíbar farom motafek háthi háthi lot faiyébor Bormar hókumote 8000ttún cúde 500 gosíbo buli hoi hóbor diyé de asé. Ehón abar Bangladecór hókumote nuwa gorí 5000 Rohingyar rifuzir listí Bormar hókumotor hañsé foóñsaiyé buli hoiyé de yián zana giyé. Ziínoré Bormar hókumote rifuzi ókkolóre gosé de kanun motafek sáik gorí baade Bangladecór hókumotor hañsé hozon gosí faribó de yián hóbor zanaibó buli hoiyé de asé. Rifuzi ókkolóre wafes gosíbar cót ehón Bormar hókumote UNHCR ó cámil ói faribó buli ejazot diyé de yíanolla karubai aró asán óibo buli hoódde asé. Bangladecór foren ministaror nisor tobkar zimmadar Cáhriyar Alome 1 miliyon lóti rifuzi ókkolóre asóra dibolla muckil óileyo rifuzi ókkolóre wafes gosái dibolla jolbazi nogorér buli hoiyé de yián zana giyé. Kiyólla buli hoilé Bormar hókumote yar ageyó 8032 zon rifuzir listí dil de éttun cúde kessú rifuzire gosíbo hoiyóre hóbor zanaiyé de étalla ehóno 5000 defeçáiye de listíttun hozon gosíbo de yián furafuri nozané buli hoiyé. Ar jolbazi gorí 1 lak rifuzire defeçáile éntu zodi 200 maincóre luksan foóñsa de óile bad baki rifuzi ókkol ar entú nosaibó de étalla rifuzi ókkolóre wafes gosái dibolla deri óileyo dec bidecór mocuwara loi UN loiccó sáñt milai cántir sáñte wafes gosái dibolla karubai gorí zaibo buli Bangladecór foren ministaror zimmadar Cáhriyar Alome hoiyé de yián kissú hóborot lekké de asé.